40 ҫул каялла Шупашкарта кинологи службин центрӗ уҫӑлнӑ. Право йӗркин хуралҫисене преступленисене тупса палӑртма пулӑшакан пирвайхи кинологсем вара Чӑвашра 1926 ҫулта ӗҫлеме пуҫлани паллӑ. Хальхи вӑхӑтра кинологи служби Шалти ӗҫсен министерствин мӗнпур подразделенийӗпе тачӑ ҫыхӑнура. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра кӑна йытӑ пулӑшнипе 700 ытла преступление уҫса пама пултарнӑ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Нӗркеҫре ҫуралса ӳснӗ Александр Николаев мӗн ачаранпах йытӑсемпе туслӑ. Ун чухнех тӑват ураллӑ туспа тӑван ҫӗршыв чиккине хурла тухма ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗтленни пурнӑҫланнӑ унӑн. Вӑхӑт ҫитсен симӗс пакунлӑ пограничник тумне тӑхӑнать вӑл. Чӑваш каччи служба йыттипе пирӗн чикӗ урлӑ каҫма пикенекен усал шухӑшлӑ нумай пӳтсӗре тытса чарса сиенсӗрлетет. Альбома уҫсан сразу аса илеп хамӑн йытта Гердӑна. Ҫак йытӑпа эп чикӗ хӗрринче нумай нарушительсе тытнӑ. Ҫавӑншӑн мана правительство награда медаль за отличие в охране государственной границы СССР наградӑлараҫ. Мирлӗ пурнӑҫа таврӑнсан та Саша пӗр хӑнӑхнӑ ӗҫрен аякра нумай тӑмасть. ОМОНовец тумне тӑхӑнать. Ҫине-ҫинех Ҫурҫӗр Кавказра алхасакан террористсемпе кӗрешме командировкӑсене каять. 2001 ҫултанпа вӑл кинологи службинче. Александр Николаев капитан Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин чи опытлӑ специалисчӗсенчен пӗри. Зина, стоять! Ҫак рядра ОМОНта ӗҫлекен кинологсен йыттисем тӑраҫҫӗ. Ҫак йытӑсемпе вӗсем командировкӑсене Северо-Кавказ регионне тухса каяҫҫӗ. И кунта та сирпӗнекен хӗҫ-пӑшал, хӗҫ-пӑшал вӑрҫӑ хатӗрӗсене тупмалли ҫӗре шырама тухса каҫҫӗ. Чечняпа Дагестансӑр пуҫне кинологсем валли кунта та ӗҫ сахал мар. Вӗсем ялан ҫулта, преступниксен тӗнчи ҫывӑрмасть. Усал ӗҫ тӑвакан аллине хурса хӑвармасть-ҫке-ха. Ҫавӑнпа унашкаллисене хӑвӑртрах ярса илмелле. Вӗри йӗрсемпе темелле-и-ха ӑна? Хорошо, нюхай. Молодец, Жина, хорошо, молодец. Николаев капитанӑн тӑватӑ ураллӑ тусӗсем темӗн те пултараҫҫӗ. Наркотиксем шыраса тупма та, хӗҫ-пӑшал упранакан вырӑнсене кӑтартма та. 21-мӗш ӗмӗрте темӗн тӗрлӗ техника хатӗр те шутласа тупрӗҫ ӗнтӗ темелле. Апла пулсан та йытӑсене сисӗмлӗхӗпе ҫитекенни хальлӗхе ҫук-ха. Чӗрӗ чунсем-ҫке-ха вӗсем тата пирӗн ҫывӑх туссем. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика.